And then better. Okay. Saate audiovisuaalne külaline on aga noortest veastest meestest koosnev rockansambel Leech, kelle hevimetallsete helide saatel hakkavad tänase koosoleku külalised meie glamuursest valgustatud trepist üksteise ära alla veere. Sõbrad, Siiri Sisask! Tere õhtust, Siiri. Tere päevast. Salasuhte Asmo, palun. No tere, rõõm siin näha. Pane see purki ja lähme muusikat kuulema. Ja täna koosolek ja hakkab tasapisi otsa saama. Me täname teid jälgimise eest ja me kohtume taas järgmisel nädalal. Kõike kaunist. Ja taega.